Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Comissão Nacional das Eleições, Faustino Cardoso, hafoin enkontru ho diretores Rádio Televizaun Timor-Leste, segunda-feira semana ne'e iha Caicoli, Dili. Faustino Cardoso informa, enkontru ne'e hodi haree preparasaun planu debates entre kandidatus Prezidente da Repúblika na'in-rua, hodi nune'e eleitores sira bele hatene di'ak liután programa prioridades husi kandidatu sira. Na'in-rua halo hela kampaña, i dia 13 ne'e sei remata. Maibé ita sente katak ne'e seidauk kompletu. Tanba ne'e mak RTTL EP, CNE hamutuk ho STAE, i ekipa integradu ida prepara hela atu fasilita kandidatu sira atu bele hakle'an liután sira-nia be vizaun, sira-nia programa, liuhosi meius de debate públiku ida ne'ebé sei hala'o iha dia 13 Mai ne'e, tuku 7 kalan. Tanba ne'e maka ita sei iha tempu husu ba públiku tomak, eleitoradu sira, atu nune'e bele akompaña debate ida-ne'e, ne'ebé sei hala'o iha dia 13 kalan, tuku 7 kalan. I ida-ne'e ba sorumutu daruak ninian ne'ebé mak ami hala'o, halo preparasaun oinsá atu bele organiza debate ne'e ho di'ak. Faustino Cardoso informa liután katak, debates públiku ne'e sei hala'o iha loron 13 fulan Abríl, tinan ida-ne'e iha estúdiu RTTL Caicoli, Dili. Ekipa kobertura hato'o reportajen.